ole enam väike printsess. Issit ei ole enam. Kes sulle raha annab? Tuhad selle fucking mersuga veel ära võtta. Andres on nüüd päriselt tagasi. Jah. Andres on nüüd tagasi. Ma ei tea, mis mul hakkas. Mis sõitis lihtsalt katus ära? See on sulgi Leina värk. Andres ikka ütleb, et Jumal armastab meid, kes kannatavad. Estonian ei ole või? Ei, Andres ütles. Jesus fucking Christ, Willer. Minge perse raisk! Ja mersu jääb mulle! Mina sellest teie terrorijautis osaleda ei taha. Kus ema siin praegu näeks? Nüüd ei näe ju. Mul meeldib see distants meie vahel. Mulle ka. Kordi psühholoogid. Tahad kõiki terveks ja normaalseks teha.